nokar nukui mankna dofani kok ni mangpliwa tabuk wars de pramotani kaisa kothum laimani panda paimani yagulo lahalkhung kebo kebo kotum laimaliya telemur amsayo amsake borok bangmani bagai yang esana kinari Sora telemura duski amsayo de pramothani kaisa lukuthum pandani kipilai tongo tabuk abela keno laharo malkhung kuplungoi jamung thangka asike borok bangkha Pai telemula road nai nadi pani be kita Amo lahal kuplung itong phar malkhung rok trek phai tomai nong khana Rangganaka.
biasa ya.